Macedonia ram i thawhnak aw kan thei, tleunak kha kuat sin uh. Thinglamtah ah lungawi raithawinak pekin, tleunak kha kuat sin uh. Kuat sin uh, kuat sin uh, lungawinak thawinak Thuthang ṭha khuazakip ah tleuter uh. Kuat sin uh, kuat sin uh, lungawinak thawinak Thuthang ṭha kumkhua in tleuter sin uh. Tuisun caan ṭha Pathian in pe leh sal ih, caan ṭha sunglawi tak in san ih hitawk lampi in rak hruai khawmtu Pathian min sunglawi siseh. Amen. Tuisun ah Jesuh Khrih kan thianghlimnak timi thupi hmangin thuthang ṭha kan phuang ding ih, sau tuk lo Bawipa zanriah ni a si tikah Bawipa zanriah thawi ṭuan tlang ṭheu a ṭul ih, hlawm thum in ka sim ding ih, cumi thu pathum ka simmi kha kan rak ngai, ṭha takin kan rak ngai cio pei. Ca Thianghlim siarnak ka nei ding. Rom bung 15 cang 16 kha a hminsin duh pawl in ka ngan lo tak deuh pawl rak siar tum ke. Rom bung 15 cang 16 hi siarnak ka run nei ding. Cutiin Zentail pawl hnenah Khrih Jesuh ih rawngbawltu le Pathian ih Thuthang ṭha a rawngbawl ka si theinak ding, cutiin Zentail pawl cu Pathian cohlan tlak thilhlan an si theinak dingah Thlarau Thianghlim in a thianhlimter hai. Thlarau Thianghlim in a thianhlimter hai. Hebru bung 10 cang 14 ka run siar leh ding. Hebru bung 10 cang 14. Ziangahtile thianhlimter rero a simi pawl cu thilhlan pakhat hmangin kumkhua a famkimter hai a si. Thianhlimter a simi pawl cu thilhlan pakhat hmangin kumkhua a famkimter hai kumkhua. Thianghlimnak kan timi hi kumkhua thianghlimnak a um ih, tute ih thianghlim vivo ṭulmi a um ih, thianghlim famkim a um tinak si. Baibal ka siarmi khan kan run fiang vivo ding ih, Piter sung kan run siar leh pei. Kuat khat Piter bung 1 cang 2. Kuat khat Piter bung 1 cang 2 run siar ding. Pa Pathian ih theihcianak bangtukin hrilmi nan si ih Jesuh Khrih thisen ṭheh cotu dingah le thulung dingah Thlarau ih tithianghlim nan si. Hitawk khalah ziang a rel ti len, Thlarau ih tithianghlim nan si. Thianghlimnak thotho in a run rel ih, a netabik ahcun kuat khat Piter bung 2, si lo, John kuat khat, sorry, John kuat khat bung 1 cang 7 te tampi hi thawn pehpar aw in a um nain veikhat ka run siar bik ding. Kuat khat Piter bung 1 cang 2 kan siar zo, John kuat khat ka run siar thei ding. John kuat khat bung 1 cang 7. Amah cu tleu ih a um vekin tleu ih fa kan si le pakhat le pakhat kan pawlkom aw ih a Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual hmuahhmuah a kholhfai a si. Hihi diriam zet ih kan sual hmuahhmuah, kan sual le kan sualnak pawl hmuahhmuah a zatein a Fapa Jesuh Khrih in a kholhfai a si. Ca Thianghlim thusuah petu Pathian sunglawi sin seh. Thlacamnak ka run nei ding. Bawipa kan Pathian, na zaangfahnak in coter ih tuihsun ah kum 2026 a vei sarihnak Bawipa Zanriah Sacrament tla nangmah ruangah kan hmangter, kan hmang thei sal ih caan kan hmang ding timi hi na zaangfahnak le na umpinak tel lo cun tuizing khuavang hmuh tla hi a har zet ih tuihsun ni thianghlim in pekmi ah ruah tla a sur tikah hmun dangdang ih a ra tum khal a ṭul an um ding nain ruah in a kham thei lomi minung hi zat nangmah in in hipsak in a rak hruai thleng ih a lak men ih hitawk hmun ihsi kan tlun sal tikah tlung lo ih na thu le hla le a phunphun ih kan thlarau ah thu in rak simfiang ding atu khalah kan thianghlimnak hi a thupi bik a hram in thawhsaktu cu nangmah na si ih cumi ah minung ih kan tuah ṭulmi tete khal a um ih cuang thianghlimnak pawl cu famkim lo tak le hnok celcel in minung in kan sim ṭheu nain a ngaitu kan zate kan lo theihthiam ding dan Thlarau Thianghlim in kan zate thlarau ah thu in sim dingah rundamtu Jesuh min kan lo sawm si, Bawipa kan Pathian. Amen. Si tuizing hi nizan ka cang sual ti sehla cang sual ngaingai ciamco cu um lo nain ka ra vak ih ziang khal le ka khawm ke maw ka ti. Hitawk mi tawm phah cun a mawi lo ding ih a nat cun a tuk nawn lo nain, sinain thazaang tla a khawm lo rori cu Satan ih lungawi zong tla si ngai thei si ka ti, ka thinlung ah khan ka ruat ih mi an kha ve khawm ah ih Siwan Landong ihsin ka rak thei ih, ziang lo te mawte te dawr ah khan ka sin ka suak ih ka suk zik zawng ah ti chuah thawn ka bah zik. Delhi ka thlen hnu tu kum 18nak ah vei hnih lawng ka bah, tu hi a vei thumnak si. Vei khat cu Bodela a veng biakinn ruah sur lai takah a nal ti ka rak thei lo, ka kai lam a nal si lo hi. Sermon ṭheh ka hung ṭum ka tlung zik kha sin puthing ka te um lai si. An si ṭap tu ta bik veng biak a si tui ti bik cang ka nal ih ka bah cu. A thum le ta tuk an thu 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 ti an rak awt thluh ih ka ha nai, ha nai. Ziang kha na lo ten ruh ka kut a kiah tal cu an zum ding. Ziang kha na lo ten Pathian in kil si. A na ding na, na lo na ti si ding in a na lo ngai hong ko ka ti. Cusi cun Sitapur ah vei khat ruah sur lak thotho ah ka vak ih ruah han ah duh er in ka bah ih ka cu bah tak ka si, hmailam rori ti ka bah ih purun an ti ciamco cu maw? I nihsan ciamco ruang a si ding maw ka ti, khuasung kan vah. Palika bazar tlun ih kan tonak ah kan pok zong ah amah kha bek thawn pah ve ciamco ih a nal ti ngaihnak um lo ih cun mi an cu ka bah lo, ka bah zik. Ka bah zik ih thir kha, thir zum si lo, thir kha hiti hrawng ih um kha si. Cu ka hei sawh ngah kherkher cu, ka hei sawh ngah ih a na cun co cun ka thei. Kut ka hon thak ih thir rung ih, thir sawh cu bawhlung sawh vek si lo si hi. A rak thi nasa em em ka ti. Pa nun ka hung pan ke maw ka ti dawr ah ka hung suk zik ih, mai ka hran lo pan lawmmam cu ka ti. Mawite nu te dawr ah le mi an um cia ti ka von hmu ih, thi le rung tok tuk tikah nu Sui Nei Par te dawr ah khan ka vong ih, a tun da thu khawt, thi ka tuk ka mit khar ah thi rung khat thluh cu, a tok ṭha nasa. Cusi cun, cu mai na deuh ngai si ding ka ti, nu kip tla ra ih, Kupi pa tla ra ih, kan tong a thluh thiam ih khan ah khan, nu Sui Nei Par te dawr nau le pawl thawn kan hlawm aw ih, Dettol kan va le kan khawl thluh hnuah, Doctor pa in doctor tu hna kan feh ih, tuam a ṭul ding, a sung ka lo kholh thluh kei kan ṭhi kei. Mi ah nih ka theihmi cu leilung tlun. Tuhlan ah cun hma kan neih a si le, ṭhim ralrian ṭhi si kho. Tulai cu hi Bethesda kan clip ve khan si, khiti si ron ti hmot lo hitin. Kha mi cu na zet ve si. Khiti an ron ti a sau si, a thuk si a ti. Kan ti hnu ah cun Khuppi pa la in kan tir ah cun a dam mai ding, a na vak lo in ti in rak huphurh si ding. Kan tuam thluh hnu ah cun hi can lai si, a thuk tuk si. A cu te nan te mi sim lala cu mai a thla le in sim lo i ka ti. Sin pe in dawt e in ngaihsak nasa i sim duhmi cu minung hi minute 1 ah, second 1 ah cumi kan tong cekci ding ti hi ka hun rel theih si lo. Kan kiang nai te ah kan ruah cia lomi thil ṭha kha a thleng thei, kan ruah cia lomi thil sia kha a thleng thei. Thil ṭha a tong ringringtu pawl in kan parah thil sia thleng thei lo ding hmang kan ti lai a thleng thei. Thil sia vek maw kan minung ngaihdan a ṭha lomi kan feh rero lai ah, kan ni sung le kei par lai te thil ṭha ro her thei ngai thei maw kan ti lo lai khalah her thei tuk thotho si. Ruangah tuisun ah Pathian hnenah lungawi sut ding tampi kan nei i ka caan hi ka hmang thei lo zikzok lo te nain Pathian in damnak cahnak in pe i cuti hmang thei lo ding lawmmam si lo i mi ah na khan mi ah na in tuam dan kha cu a dang i tuizing ah mi ah na in tuam vekin sisehla cu mawi lo ban sak vek rori hin i ka khalam ah khan hiti an tuam thluh cu hi ka khalam cu set lo pi tawk sisi ka ti a nget a ṭul si ka ti tu in kha ka phok ka phok thei le kei cin ka cepi lam a ka ti lo cu a hua zet te mo to kha pa ni thei la ma ka sim cong lo tu zan kha ni tin khol a ṭul a ti tin um khol ding i cucu Pathian zarah cu em kha a um lo ding i ka ti ka i khala ka ral ding nasa i cu lo cu mi an vek kha cun a mawi lo tuk ngai i a mawi lo ka ti cu nat hnu hnu cu mawi lo kha mawi le mawi lo kha um nawn lo i mi an tla kha sim duhmi cu Pi Mawi tete le Pa Nun le ka vung feh lo ka vai kha ka van hmu hnuai ni i vai pawl in hmu ke ti ro i ka phang cu ka ti thli um cun mi an vuak hmang ha ruh ruh ti le kha ve ka ka hmu hnuai ni cu ruah lo mi ka ka ruat ruah nu si pa ka lut lo le ai ka lung ka suak ko ka ti ani le nau le pawl le an rak ti thei tawk ka te sapa kha ka ti ti thi ka vung pan le na an mah bang thluh in si sing so sing so an ti. Mai kawhhran nau le pawl rak um man ah kan tom hlawm hnga ti kha sehla Pathian in ṭha takin lam in hruai. Le tuisun ah thianghlimnak kan ti ringring mi hi a ṭul bikmi si. Nang hi vanram na kai ke maw ti lo sut sehla tuisun ah ka kai ding ti kan um ding, ka thei lo ti kan um ding. Asile vanram na kai ding le ka kai ding na tinak san kha rel a ṭul. Aizawl ka tlung ding kan ti hi tawkah, Aizawl thla in ka tlung ding kan ti cun, ziangtin sawn na tlun ding kan ti len, tlangleng kan tlun ding le tlangleng lethmat kha kan piah thei ṭul. Vanzam i kan tlun ding le vanzam lethmat kha kan piah thei ṭul. Hi leilung tlun i feh ding men hman. USA, Australia, Canada feh ding hmanah ka feh ding ti run ti kan simi, ziangtin sawn na feh ding in ti len. India cozah pawl in visa in pek a ṭul. Kan feh theinak ding kan cu passport kha a ṭul nawn lo tikah kan UN card te kha kan passport ai si. Kha khan ramdang kan feh ding ti a khami nei ṭul. A kha kha nei lo. India cozah i visa kha um lo cun ka feh ding ti rero kha lo la thuphan nak si ding. Cucu leilung tlun ram hmun kip kan feh ding dan si. Tuisun ah vanram kha nikhat khat cu kan thi ding i, ziangtikah ha kan thi ding ti zohman in kan thei lo. Khuitawk hmun ah ha kan thi ding ti khal kan thei lo. Ziang nat in saw ti khal kan thei lo. Kan thihnak hmun tla pakhat khal a bang aw lo ding. Nuclear i kan khawm lai in rak kah that thluh a si ceng lo ahcun, nuclear tla hi maw kan ti zet. A ngaingai ahcun hmun khat te thih duh ahcun thi ding pakhat khal um lo. In rak kap sal hmun khat te khi kan thi hliat li ke cu hmuah si mai. A cen cu le kan duh riri lo cu. Cuti lo ahcun kan thihnak hmun bang aw lo ding. Hmun dang dang kan thi thluh ding. Kan i tla kan unau, unau 12 kan si, minung panga, ka pa thawn paruk. Hmun dang dang ah si in thihsan thluh. Hmun dang dang ah khin. Ka unau si aw ti, cutawkah kan inn hlum ah thi sehla ti, saduhthah man um cuang lo. Cun kan natnak, kan thihnak ding khal a bang aw cuang lo. Mi hrekkhat cu sungdok tla in thi a thei. Mi hrekkhat cu ziang si, lungphu cawl kan ti. Tuiṭu kan ti, thinthlum kan ti. Cuihsin pumpi kan ti. A phunphun kal khal in thi a thei thotho. Cun cuang mi natnak um rih lo. Accident phun ti aw. Motor na tonak ah, cuihsin rickshaw na tonak ah, rickshaw le motor khal na to lo, bike khal na to lo nain lamzin tapi na din men kha lo teh thei thotho si. Tiin a phunphun in thihnak hi a ra um theimi lak ihsin kan kilhim awknak ding umsun a pakhatnak cu thianghlimnak hi si. Tuihsun ah Jesuh Khrih thianghlimnak a zaten kan sim ding. Cule Jesuh Khrih thianghlimnak kan ti ringring mi hi phun thum a um. Cu ka lo ti kha, ka lo sut kei, van na kai ke maw ka lo ti, kai na ti cun, ziangah so lo ti sehla, na kainak ding san na theih lo ahcun thuphan si. Mi tun ka tahṭhimmi kha, Aizawl na tlung ding, na tlunnak ding hmun lamzin le na tlun dan ding na theih lo cun, Aizawl ka tlung ding ka ringring si, kum 2 lai na um cun, hi cu a ciang lo si timi lo ti mai ding. Na ticket pakhat hman nei lo ruangah vanram a kai ding na ti ahcun na ticket kha na theih a ṭul. Vanram ticket, vanram kainak ding. Cucu leilung tlun ih rel, hi tlangleng le vanzam le hman kan lei tluk ih lei a ding a si kei maw? A lei dan a dang. Khami tlangleng le mawtaw le vanzam le hman kan lei ahcun sumpai va pek a ṭul. Cule annih in rak pe pe te khai kan leimi le hmante khan hmun dangdang kan duhnak kan thleng thei. Vanram cu cutin si lo. Jesuh Khrih in tu ah vanram ticket hi a lakin a zuar rero si, lei a ṭul. Cui lei cu ziangtin na lei ding ti le nemhngetnak, lungkimnak na lei ding. Kha, leilung tlun sumpai cu kan kut rori va san a ṭul. Thlarau lam sumpai cu a mennak men in vanram thlen a thei. Cui mi sunglawi sin seh, mi tu ah a ti. Jesuh Khrih thisen thianghlim cun Thlarau Thianghlim thil ti theinak in nannih pawl cu ziang a ti, ti thianghlim zo nan si a ti. A sunglawi tuk a ti mi. Jesuh Khrih a pakhatnak, Jesuh Khrih ih thisen thianghlim kha, Jesuh Khrih ih thianghlimnak kha, nangmah le keimah, mi borhbah, mi thianghlim lo, thinlung put kha thianghlim cuang lo, hmur le ka kha thianghlim cuang lo, kut kha thianghlim cuang lo, mit kha thianghlim cuang lo, ke kha thianghlim cuang lo, tio, thianghlimnak nei lo, hmanhna zi a khatmi kha Jesuh Khrih thianghlimnak kha Pathian in nan thianghlimnak van nan kainak dingah hi Fapa Jesuh Khrih hi ka lo pe a si. Cumi cu Thlarau Thianghlim ih lo ti thianghlimnak ah bawmtu nai bik nan hnenah ka ret a ti. Tuihsun ah kan kiangah Thlarau Thianghlim a um. Cui Thlarau Thianghlim cu ziang a si ti len thli vekin Nikodemas le Jesuh an biak awk lai ah a sim dah. Thlarau Thianghlim cu a um ti kan thei nain tuah khuitawk ah a um ti kan thei lo cu. Kanmah a um zumtu in kilkhawi, kan bah caan ah, kan nat caan ah, kan thinhar caan ah, kan mangbang caan ah maw, bulpak siseh, innsungsang siseh, kohhran tla cu Thlarau Thianghlim ih a uap ih a kilhim. Curuangah Thlarau Thianghlim ti riahsia hlah uh a ti. Thlarau Thianghlim ti riahsiat timi cu a ṭihnung bikmi si. Thlarau Thianghlim hnaṭuan a si lomi minung ih kan thluak ih himi cu Thlarau Thianghlim hnaṭuan a si ko ding timi Thlarau Thianghlim hnaṭuan ih a peng kan rak ti bang khal le Thlarau Thianghlim a riahsia a si. Thlarau Thianghlim hnaṭuan cun, Thlarau Thianghlim ih hnaṭuan taktak cun ziang pawl a hring ti le tiah, tangdornak, duhdawtnak, thil tam tuk a hring. Cumi tel lo ih Thlarau Thianghlim hnaṭuan kan rak timi pawl cu Thlarau Thianghlim riahsiatertu ah kan cang thei. Curuangah Jesuh ih thianghlimnak kha ka thianghlimnak si timi rak co kha vanram ticket lei dan cu a si. Efesa bung 5 ka siar lo maw? Efesa bung 1 cang 16. A siar duh hrat in sim thei. Efesa bung 1 cang 16 ah, nan rundamnak Thuthang ṭha thu cu kha nan ngai, nan thei, nan zum, culen Thlarau Thianghlim in a lo hminsin. Nan rundamnak Thuthang ṭha thu ziang a ṭul, nan ngai ih cuih Thuthang ṭha cu nan cohlang ih nan zum a si len Thlarau Thianghlim in a lo hminsin a si. Rundamnak kan run ngai ih Jesuh cu keimah ih thianghlimnak, van ka kai theinak ding umsun nambat pakhat cu Jesuh Khrih. Jesuh Khrih cu mi thianghlim, mi ṭha, mi fel a si ih kannih pawl cu misual, mi ṭha lo, sualnak hlir ih khat kan si. Van kai tlak ding pakhat hman kan um lo, kan ruahnak khal ṭha vekin tu ah kan to men aw. Midang cu rel lo, kanmah pastor khal. Kei tla kan zaten maw, kan thinlung hong lang sual so sehla, zohman be aw pai kan um lo. Hi vek kha maw rak ruah kan tuah thluh deuh kho. Hi nu pawl thinlung lang seh, an thinlung hi na dai phat lo kho nung na. Kan tu kha tu i ruat maw? Mino thinlung zoh sehla, vek rak ruat maw? Pakhat upa thinlung zoh sehla, pastor pawl thinlung zoh sehla, an i kha rak mak dik lo si in ti te, a lang lo hi an van ṭha tuk ka ti. Lang tuk to sehla. Cumi ruangah ko thianghlimnak ah thinlung set khal ta naw a ti. Minung kan si ih na thinhengnak kha ni khat taitel hlah. Mi in tlangpi hlah seh ti. Khai nun kha ṭul tuk. Khami khan ziang vek ih thlarau mi kan ti tak khal an thin a heng thei ti a fiang. An thin a heng nan an ṭong suak ciah lo si mai do. Asinain kan thinhengnak kha kai ṭong suak kher kha ṭul lo. Kan ṭong suak lo rak supak theinak kha thlarau rah ah khan vong um sehla a rak ṭha bik ka ti. Kan ṭong suak lak lo a si len a ṭong leh lo ti le a theih nawn lo cu. David tla kha ka run rel ding. David tla kha Bethsabe kha a zoh men ah Pathian in citur ah seng a tuah lo pi. Yo, mi nupi a zoh men ah a mawi ve ti a von hmuh ah khan David in citur ah seng hlah. A thinlung ih a ruahnak kha a tak ih a ti a pitlin ruangah khan a si, David citur ah a seng. Curuangah thinlung ruahnak ka in suak lo hram sehla, amah lawngte cumi cu kan thinlung ruahnak Pathian theih thotho tikah a dik lomi thinlung nan put lonak dingah Thlarau Thianghlim hnenah hlan aw ringring ti a um ti aw. Si ka ei tam tuk ih, kha ti kha in pe, ziang so lu thik tlai himi hi ko si kha in pe ka ti rero. Kha, curuangah Jesuh Khrih thianghlimnak cu nangmah le keimah thianghlimnak ah Pathian in in pom, Pathian min sunglawi sin seh. Cumi si kumkhua thianghlimnak timi cu. Jesuh ih thianghlimnak kha mi ṭha, mi fel, ziangti khal ih soisel ding um lo, Jesuh Khrih thianghlimnak kha kanmai pawl, misual rual pawl, hi Jesuh Khrih ruangah nannih cu mi thianghlim nan si. Cumi zum cu kumkhua thianghlimnak van kan kainak ding si. Van hung kai uh, na si rero so kai thei ding. Inn tlun ah li lawt ton ciamco sehla, kan tlak a na deuh deuh ding. Kan kai thei lo. Jesuh Khrih thianghlimnak kha Pathian a zoh tikah, himi cu ka thianghlimnak a si ti tuihsun, second khat te, minute khat te na von cohlan, a va si ngai ve na ti lo ve ten, Thlarau Thianghlim in hi nu hi pa hi van kaitu ding cazin a si tiah van ah mi in rak ngan cu. Cumi ah ko van kan kainak ding. A ol ih a ol zia cu, ol tuk in van kainak ding in tuahsak tikah minung tampi in kan thei thiam lo. tuah ve tum, fel ve tum in kan nuar lo ṭheu. A pakhatnak thianghlimnak hrimhrim ah kan nuar lonak ding um lo. Jesuh Khrih thianghlimnak kha nan thianghlimnak a si timi kha in pommi kha a va si ngai ve ti lungawi tak i cohlan. A pahnihnak ah thianghlim vivo ding a duh. Jesuh Khrih ka thianghlimnak a si ti kan cohlan hnu cun lei kan dam sungah hin thianghlim vivo ding kha a duh. Kuat khat Piter bung 1 cang 15 cang 16. Kuat khat John bung 3 cang 3. A lo kotu Jesuh Khrih a thianghlim vekin nannih khal nan thianghlim ding a si. Van kainak a si nawn lo kan si tio. Van kan kai theinak dingah cun tling lo, tlak lo, misual, mi ṭha lo kha Jesuh Khrih thianghlimnak i nan kan thianghlimnak i Pathian in in pomsak ruangah van kai ding. Thianghlim vivonak cu hi kan dam sung leiram ah hin kanmah i kan tuah dingmi si. Cucu Pathian sunlawinak in ziangvek khal hi thil khal rak um lo. Pathian cahnak hmangin Thlarau Thianghlim pomnak in thianghlim vivo a thei. Cun thianghlim lo khal a thei tio. Thianghlim a thei i thianghlim lo thei. Tluk a thei i tlu lo khal an tong. Ai, minung ka si a tluk caan a um si ti na ti cun na tlu cia si. Tlu ringring ding. Ramsung kan um lai, ka hnih sual zet pacang pakhat. Pathian thu le duh zet. A tluk tu na khawm lo. Ai, maw ti pa Jesuh na khawm lo. Kei tu ka tluk caan. Hmaithla le biakte pai tluk caan a ti. A thukte tluk caan an rak tuah. Kan thi dah lo cu maw? Nan ni cio cun a cang lo ding nan pahnih tlu lo mei au ka ti. Thei lo pi a ti. Thei a. Van kainak ding cu an fiang tuk ko nain minung dan ah cah lonak maw kan an rak nei ve si cu. Ka ruat ding ani tluk caan, kei tluk caan ti lawmmam cu. An thei lo kei. Nang khawm maw la, kei tu tu khawm lo, kei an ti, aw si kei maw, tu ka sut ngam cia lo mi ka hran upa ve maw. I sim duhmi cu kan thianghlim vivonak hi leiram i laksawng tampi kan co theinak ding. Leiram i laksawng lawng si maw? Si lo. Van khal i laksawng kan khawlnak ding, ro khawlnak si. Kan duh zetmi, duh tengtengmi kan vun tuah lo, Bawipa i ruangah tio. Bawipa i ruangah ai hi cu a ti kan vun suk kha laksawng rak um zo, kan van a ṭha tuk. Piangthar lo cu ziangtluk in suk awk a hai sehla laksawng um lo, van ah hel thotho. Ai, thianghlimnak pakhatnak kha an pom lo tikah hi vai milian pawl tla hi thu an awi dan hi kan tluk lo hok tio. Vai pawl hnen ihsi zir ding cu an tangka khawlmi le sum an neihmi an khawl theimi le nu le pa an ṭihmi cu zir tlak lo hi si. An nu le pa ziang vek te si ve le hi tawk i vai pawl kan inn tlun ah na cem cu ve ol cu ol lo si. An zan kan inn neitu pa a um lo cun ziang pahra hnu cun an sual a ce ce. Ai an that a thlu ding lo maw si ti le thaizing ah mah ket ni khuk kho lala hi vek te um thiam ka ti. Ka sim duhmi cu cu vekin um ka lai sehla pa timi kha an rak ṭih cu, nu timi kha an rak ṭih. Zohṭhim tlak zet si. Nu le pa ṭihzah, nu le pa upat an thiam tuk nain van an kai ke kai lo, umzia um lo ni kha. Kannih cu Khrih thisen ruangah miṭha le mithianghlim i Jesuh Khrih ruang i Pathian in ka fa ti in pom zo ruangah kan thianghlim vivo lo pang le mah tawk zawn ten citu rah kan seng. Ziangvek sual na tuah khalah citu rah na seng dah lo ahcun ka piantharnak hi dik lo si ke maw ti ruat aw. Na thar ngaingai ahcun, Pathian fa na si ngaingai ahcun, hitia te khal a ngah lo. Mi hmuh lo ah sual kan rak tawk pang ahcun, citu rah in seng in vua Hebru thotho ah, fa pa cun fa nun a sim ṭheu. Nun a lo sim lo a si i, a lo vak lo a si le, fasawn nan si ding si a ti. Fa ngaingai kan si ahcun, Pa Pathian in nun in zirh, kha kha thi ta seh, na seh in tinak si loin ka hnenah ra kir lo li seh ti i duhdawtnak nun simnak si do. Kanmah lak khal a ruat uh la. Khualak ah hin mai fa lo cu zo si nun va sim rero. Kan kawk, nun kan sim, kan vua, ziang ruangah kan duhdawt ruang a si. In vuak lai cu in duhdawt cu in ti lo ding. Mai kawhhran member tla kha si deuh lo sun ti aw. Kan kawhhran member thusimnak ah khualak ah buai rak um ta seh, ei cu kan member a si. Midang buai ah cu ka cu kan va saih cia lo si. Curuangah pehzom-awknak, thianghlim zonak ah khan Jesuh Khrih thawi kan pehzom-awk ruangah kan thianghlim vivo lo a si le riahsiatnak in nun in sim i, cun nun in simnak cu ka hnenah rawh kir sal seh, ka hnenah a nun kha run hlan sal seh, keimah thawi kan feh sal ding timi Jesuh Khrih i a duh ruangah piangthar zumtu pawl in sualnak kan tuah a si le lamzin tluannak hlawhtlin ding zat in kan hlawhtling thei lo si. A pathumnak ah cun minung kan si i leitlun a si lai ruangah Thupuan sung i kawhhran cakuat le bung 21 lam kan van siar a si len ziang a rel ti len thianghlim famkim a rel. Thianghlim famkim nan si. Ai, piangthar sung, an piangthar nan a nupi, a fate, a unau kha vek an si. Ai, hi nu cu a piangthar nan a pasal, a fate hi vek an si. A thar lo te si kei maw tiin kan tuatmi a um ṭheu ding. Kanaan zong a tuat cun kan tuat sual. Ziangahtile thianghlim famkim ding hi cu leilung tlun i kan hman dingmi si lo. Leilung tlun ah an hmang tumi sakhaw dang le biaknak dang pawl in thianghlim famkim tuk an tum i site khal an pal duh lo cu. Maw, mi thil tla cun va tuah lo ding, site man palsat duh lo cun. Tlang ah zawng Pathian i sersiammi rannung pawl an tuah ti rawl an pe. Asinain a famkim cuang maw? Famkim cuang lo. An thinlung lam in Pathian dokaltu tla an rak si thei. Kanmah rori zumtu pawl khal leilung tlun i famkim tak i 100 ah 100 na ṭhum awk tum a si le na Khristian nun a peng sawl pang thei. Ka thianghlim tuk nan ka thianghlim thei si lo. Ka thuruah hi thianghlim seh ti ka duh nan ka thuruah le thianghlim dah lo. Ka mit hi thianghlim seh ti ka duh nan kan pianthar pekte tla kha ka rak ngai zet. Khavek hi kan rak um cu fala zoh lo ding, zoh lo tuk si mai. Netban sawmpa pianthar ve pacang zo. Nunau pawl to ah cross hlir ka hmu a ti. Thil dik nawn lo sin. Lek lo mam khal tu lo. Cross hi ti hlir ti kha a luan um thei maw? Khavek kha tam tuk kan ram ah hi del ding um thei hi. Curuangah famkim lonak khawvel a si ruangah ṭhat kan tum ding ti thei tawk in Bawipa in bawm ding. Asinain kan ṭhat lo pang a si kha le leitlun a si i famkim lonak ram a si ti mi ruat thiam aw. Cu lo le na nun a bang ding. Na nun a bang ding. Vanram cu mi thianghlim pawl kai ding si, ka thinlung la ka tawk ka thianghlim si lo. Ka kai lo ding ti na ti thlui lo ding. A pakhatnak thianghlimnak na fiang lo ruangah si. Khai a pakhatnak thianghlimnak cu Khrih thianghlimnak i van kan kainak ding cohlangtu an si. A pahnihnak ah lei thluasuah, van thluasuah kan don theinak dingah hi kan umnak ah thianghlim vivo a ṭul nitin. A pathumnak ah thianghlim famkim a um ti kan thei a ṭul. Cumi cu Thupuan kan von siar a si le an mitthli a tla nawn lo ding i khawvel eng meisa kha an ṭul nawn lo ding i tidai le rawl khal an ṭul nawn lo ding i an Bawipa Jesuh Khrih cu an tleunak a si ding i a sun a zan amah thawn an tleng leng ding a si. Thianghlimnak a pathumnak famkimnak cu hi kan umnak leilung ah si loin van ah a si. Tengsul aw sin seh, van i ta ding rak ti ciamco kha umzia nei lo. Thihnak a um lai, riahsiat a um lai, ninghan kan nei thei lai. Curuangah cu pawl hmuahhmuah a cemnak ding, van ih kan hman dingmi kha lei ah na rak hman tum a si le na nun a sual peng pang ke a buai pang ding. Thianghlim zo, van ah kumkhua daih in Jesuh Khrih ruang kan kai ding. Thianghlim vivo, leilung ah kan dam sung thianghlim vivo nak lam kanmah rori in kan sual ding. Thianghlim famkim van kan thlen hnu ih thil ra ding pawl an si. Thu thusawi Pathian mi sunglawi si seh. Amen.